Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua sawv daws, zoo siab hnub no kuj yog hais tias rov npaj tau zaj ntawm no yuav coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Nyob li zaj uas kuv yuav muab tham tom ntej no los kuj yuav los tham txog yawg Soob Tuam thiab Vam Xwm nkawd ob tug me kwv tij tuaj mus yos laij hav zoov kuj yog hais tias raug dab raug tsov tom txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd yuav thov yaum caj caw cov saib tsoom mloog hmov tshua sawv daws los nrog kuv peb koom mloog zaj no mus ib nyuag pliag tom ntej no thiab, seb kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai coj mus xaus zoo li cas. Nyob rau xyoo 1945 los yog 46 ntawd, txawm muaj ib lub zos, lub zos ntawd hu ua zos Vab Tooj no na. Nyob rau ntawm lub zos Vab Tooj no, kuj yog hais tias muaj ob tug me kwv tij uas yog hais tias tij yug kwv yug. Ob tug me kwv tij no mas kuj yog hais tias laus tawm li ib nrab neej kiag ntawd lawm, kuj yog hais tias hnub nyoog li 50 tawm 60 xyoo nyob ntawd. Nyob li ntawd ob tug me kwv tij no mas, tus tij laug lub npe kuj yog hu ua Soob Tuam no, ho tus kwv kuj yog hu ua Vam Xwm no. Nyob li ntawm Soob Tuam thiab Vam Xwm nkawd ob tug me kwv tij no mas kuj yog hais tias nyiam yos laij hav zoov kawg nkaus li na. Hais txog txoj kev yos laij hav zoov xwb ces yeej kub siab lug, yeej tsis nco qab ntshai dab ntshai tsov li. Vam Xwm thiab Soob Tuam nkawd ob tug me kwv tij no txawm nyob nyob los mus rau ib lub nyuag caij. Lub nyuag caij ntawd yog lub nyuag caij uas tab tom pib noj peb caug tag nrho uas sawv daws tab tom pib kho riam kho txuas los yog hais tias yuav npaj mus luaj teb ntov zoov ntag na. Nyob rau txheej laus thaud txoj kev ua liaj ua teb mas kuj yog hais tias luaj teb ntov zoov los yog hais tias mus ntov tej nyuag hav zoov uas loj loj tas zog xwb na. Vam Xwm thiaj li tuaj hais rau Soob Tuam hais tias, Ub tij laug, lub nyuag caij no los kuj yog hais tias pib kho riam kho txuas yuav mus luaj teb ntov zoov xwb, ces kuj yog hais tias tsis tau yuav mus luaj teb ntov ntoo li cas thiab. Yog hais tias yog koj xyeej thiab no, koj ua kuv khub tso wb sib ua luag tuaj mus yos nyob rau sab roob Puam Vas los yog hais tias sab roob Nkauj Npua ntawd ib ob hmo seb ho puas tau tus puav nyuag tsiaj coj los rau poj niam me nyuam noj thiab, ho seb ho puas tau tus puav nyuag nqaij coj los mus rau tau noj luaj teb ntov ntoo. Rau qhov hais tias txheej laus thaud txoj kev mus luaj teb ntov zoov no mas kuj yog hais tias mus ntov zoov txwj zoov laus xwb na, ntov tej nyuag tsob ntoo luaj phawv luaj tsu li tej laus hais xwb. Yog hais tias noj nqaij mas thiaj li yuav muaj zog ntov, ho yog tias noj zaub ua dog ua dig xwb ces yeej tsis muaj zog ntov thiab na. Nyob li thaum ntawd Soob Tuam kuj hais rau Vam Xwm hais tias, Seb koj tus ua kwv, yog hais tias koj hais tias yuav mus yos no los mus los kuj sis mus xwb. Yog hais tias tsis mus rau lub nyuag caij no, tsam dhau lub caij no lawm thiab ces ho yuav mus pib luaj teb ntov ntoo lawm thiab, tsam ib chim ho tsis khoom mus lawm. Yog koj hais tias mus no ces npaj ces mus xwb. Thaum ntawd Soob Tuam thiaj li hais rau Vam Xwm hais tias, Yog li koj hais li ntawd no wb yuav mus yos lawm qhov twg? Vam Xwm thiaj li hais rau Soob Tuam hais tias, Kuv xav hais tias wb yuav sib ua luag tso wb tuaj mus yos nyob rau sab roob Puam Vas los yog sab roob Nkauj Npua ntawm no. Thaum ntawd Soob Tuam thiaj li hais rau Vam Xwm hais tias, Ub, nyob rau sab roob Puam Vas los yog tias sab roob Nkauj Npua ntawd mas kuj yog hais tias muaj tsiaj kawg nkaus li thiab, tiam sis mas nyob rau sab ntawd kuj yog ib sab uas hav zoov txias kawg nkaus thiab hav zoov loj kawg nkaus. Yog tias tuaj mus yos laij nyob rau sab ntawd no wb ob leeg xwb ntshe yuav tsis tau luag npaum cas, rau qhov hais tias nyob rau sab ntawd kuj yog ib sab uas deb kawg nkaus thiab hav zoov loj kawg nkaus li. Tuaj ntawm zos Vab Tooj ntawd mus rau sab roob Puam Vas ntawd mas kuj yog hais tias deb kawg nkaus thiab na. Kuj yog hais tias tuaj mus li ib hnub ke tsaus ntuj ntawd mas mam li tuaj txog nyob rau sab roob Puam Vas ntawd. Kuj yog ib txoj ncauj ke uas deb kawg nkaus li thiab. Hais txog cov neeg tuaj mus yos nyob rau sab ntawd ces kuj yog hais tias tuaj thiab, tiam sis mas kuj yog hais tias lawv tuaj mus yos tsawg xwb na, rau qhov tias sab ntawd yog ib sab uas deb kawg nkaus lawm ces cov neeg kuj yog hais tias tuaj mus yos laij tsis tshua txog. Thiab nyob rau thaum ub ntawd mas tsiaj kuj yog hais tias coob kawg nkaus, ces yog hais tias tuaj mus yos laij li ib hnub ke ntawd lawm ces yeej yog hais tias deb kawg nkaus li lawm na. Thaum ntawd Vam Xwm kuj hais rau Soob Tuam hais tias, Tej zaum yuav tau luag kawg thiab, nco qhov tias nyob rau sab ntawd los kuj yog hais tias muaj tib neeg mus yos yos txog nyob rau sab ntawd lawm thiab. Yog tias wb mus wb ho tsis tau luag no los wb mus nyob li ib ob hmos xwb ces wb rov qab los xwb, txhob mus nyob ntau hmo. Nyob li thaum ntawd Soob Tuam thiaj li hais rau Vam Xwm hais tias, yog koj hais tias mus ces mus xwb, seb yuav npaj mus rau hnub twg. Vam Xwm thiaj li hais rau Soob Tuam hais tias, kuv xav hais tias yog hais tias mus thiab, yog koj hais tias mus thiab no ces wb npaj tso tag kis ces mus ntag no. Yog hais tias tsis mus tsuag tsuag rau lub caij no tsam ib chim dhau lub caij no lawm thiab ces ho yuav tsis khoom lawm, ces npaj tso tag kis wb mus. Ces nyob rau hnub ntawd ob tug me txawm los npaj lawm na. Nkawd kuj yog hais tias npaj tej nyuag txhuv noj los mus rau kho nkawd ob rab phom thiab tsuas yog npaj tej nyuag txhuv noj lauj kaub tais diav dog dig ntawd xwb. Nkawd kuj yog hais tias pw nyob rau hmo ntawd ib hmo ntsiag to tsis muaj dab tsi. Nkawd ob tug me thiaj li sawv ntxov cuab tib ntxo ntawm zos Vaj Tooj ntawd tuaj mus rau sab roob Puav Vas los yog hais tias sab roob Nkauj Npua ntawd lawm na. Nkawd kuj yog hais tias rau siab ntso tuaj mus, nkawd kuj yog hais tias tuaj ib hnub tsaus ntuj nkaus, yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag ces kuj yog hais tias txog ntua nyob rau sab roob Puav Vas los yog tias sab roob Nkauj Npua ntawd. Kuj yog ib sab uas hav zoov loj kawg nkaus thiab txias kawg nkaus li na. Tiam sis mas thaum nkawd ob tug me tuaj poob plhuav nyob rau sab roob Puav Vas los yog tias sab roob Nkauj Npua ntawd, mas kuj yog hais tias tsiaj mas coob kawg nkaus, yeej pom hneev tsiaj ces tshiab tshiab qub qub rau ub rau no xwb na. Ua rau ob tug me mas yeej yog hais tias kub siab lug thiab xwb ntag. Nyob li thaum ntawd Soob Tuam thiaj li hais rau Vam Xwm hais tias, ub kwv lauj, tuaj txog nyob rau sab no lawm kuj yog hais tias txias kawg nkaus lawm thiab. Yog li ntawd wb yuav mus yos seb ho puas muaj tej qhov tej lub nyuag ntsaws hav uas tiaj tsawv, wb mus pw wb mus thom nkuaj, wb mus nrhiav. Nyob li thaum ntawd Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias, ub kwv lauj, nyob rau sab no los kuj yog ib sab uas hav zoov loj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd ntshe wb tau mus nrhiav tej lub nyuag ntsaws hav kom tiaj me ntsis tso, mus ua qhov chaw pw kom tib zoo tso mas pw thiaj li yuav tso siab, rau qhov hais tias nyob rau sab no los kuj yog hais tias deb kawg nkaus lawm thiab, thiab kuj yog hais tias ib sab uas hav zoov loj kawg nkaus, tsiaj zoo tsiaj phem los muaj tas li. Yog li ntawd wb yuav tau mus ua qhov chaw pw kom zoo tso mas thiaj li yuav tau luag pw. Thaum ntawd Vam Xwm thiaj li hais rau Soob Tuam hais tias, yog koj tij koj hais li ko los ua li koj hais, wb mus yos seb ho puas muaj tej qhov chaw kom zoo ua chaw pw, rau qhov tias tsam no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, tsam ib chim wb ho mus yos tsis tau ces ho tsaus ntuj lawm. Nkawd ob tug me thiaj li ceev nrooj los yos tsuag tsuag ntawm lub nyuag zeeg tiaj ntawd, nkawd kuj yog tias los yos tau ib nyuag qhov chaw, ib lub nyuag tais tais hav uas yog hais tias kuj tiaj tsawv thiab, ces ob tug me thiaj li los luaj tsuag tsuag, thob tsuag tsuag ib qhov chaw ntawd. Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias, kwv na, nyob rau tej nyuag hav zoov loj loj no mas yog tias cia li pw li no xwb, ntshe yuav tsis tau luag thiab ntshe yuav tsis tso siab. Wb yuav tau txiav ntoo los thom ib lub nyuag nkauj npua dog dig tso mam li pw mas thiaj li yuav tso siab na. Rau qhov tias tej nyuag hav zoov loj loj no los kuj yog hais tias tsiaj zoo tsiaj phem los muaj, ces yog tias wb cia li pw li no xwb mas ntshe yuav tsis tau luag. Ces thaum Soob Tuam hais li no rau Vam Xwm tas, ob tug me thiaj li ceev nrooj mus yos tsuag tsuag ib cheeb tsam ntse ntawd. Nkawd kuj yog hais tias txiav tsuag tsuag tau tej nyuag ntoo loj plab hlaub loj ncej puab coj los thom tsuag tsuag, coj los sib dhos tsuag tsuag, pav tsuag tsuag tau kiag ib lub lam ceem los yog tias tau kiag ib lub nkauj npua lawm ntag. Kuj yog hais tias nkawd ob leeg xwb ces nkawd kuj yog tias ua lub me tsawv xwb na. Nyob rau ob sab ces nkawd kuj yog tias txiav tej nyuag ntoo loj plab hlaub loj ncej puab los pav los dhos zoo zoo rau. Ho nyob rau sab saud ces nkawd kuj yog txiav cov nyuag ntoo uas loj ncej puab los teem zoo zoo nyob rau sab saud, nkawd kuj yog tias tu hmab los khi tib si na. Nkawd ua tau kiag nkawd lub nyuag lam ceem xwb ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm na. Ces ob tug me thiaj li npaj tsuag tsuag hmo noj tag nrho, ces ob tug me thiaj li pw kiag nyob rau hmo ntawd. Nkawd kuj yog hais tias pw ib hmo ntsiag to, hav zoov loj li loj txias zias xwb, tsuas yog tias tsaus ntuj lawm ces hnov tej nyuag noog taus txuas, tej nyuag noog plas taub laub mas quaj zog qees puag pem tej ntsaws hav tuaj, tsuas yog hnov qhov huam mas kau zom zaws puag tim tej ntav roob tuaj xwb na. Kuj yog hais tias txias kawg nkaus li. Nkawd thiaj li pw pw nyob rau hmo ntawd kuj yog ntsiag to tsis muaj dab tsi. Twb los mus rau kaj ntug, nkawd ob tug me thiaj li sawv los Npaj tsuag tsuag tshais noj tag nrho, Vam Xwm thiaj li hais kiag rau Soob Tuam hais tias, Ub tij, nyag hav zoov loj tag npaum li no, wb yuav mus yos li cas thiaj li yuav pom tsiaj? Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm tias, Kwv na, hav zoov loj loj li no mas wb yuav tau mus ua ke xwb, rau qhov hais tias nyias yuav mus yos nyias no mas hav zoov loj loj no tsam ib chim ho yuav nrhiav tsis tau kev los li cas los yog hais tias wb ob leeg mus ua ke xwb thiaj li yuav tau luag, rau qhov tias hav zoov loj loj li no ces kuj yog hais tias tsis tshua tau luag thiab. Nkawd ob tug me thiaj li npaj kiag phom, nkawd ob tug me kuj yog tuaj mus lawm. Nkawd kuj yog tias mus yos yos ib hnub tav su dua ntawd kuj yog tias tsis pom muaj dab tsi li, yeej pom hneev tsiaj mas tshiab tshiab qub qub rau ub rau no xwb, tiam sis mas kuj yog hais tias tsis pom tsiaj li cas li. Nkawd thiaj li yos yos los mus rau thaum yuav luag tsaus ntuj kiag ntawd, nkawd txawm yos yos los mus no ua cas nkawd txawm pom kiag ib tug hneev nyuj qus mas loj tas zog, tawm tshiab khiv zoo nkaus li nyuam qhuav mus dhau plaws xwb ntag. Thaum ntawd Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias, Kwv na, yuav kom tau tua ces koj tsij taug ceev nrooj tus no mus xwb ntag, ntxim li nws yuav mus tsis tau deb thiab. Ces nkawd ob tug me thiaj li taug tus hneev nyuj qus ntawd ceev nrooj mus ib nyuag pliag zoj, kuj yog hais tias tsaus ntuj lawm ces nkawd kuj yog taug tsis tau. Ces Soob Tuam thiaj li hais rau Vam Xwm hais tias, Ub, li cas los tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus lawm nram chaw tso, mus npaj hmo noj mus pw tso, tag kis sawv ntxov wb mam li rov tuaj taug dua. Ob tug me thiaj los pw rau nram chaw nram no, kuj yog hais tias los txog rau nram chaw nram no kuj yog tsaus ntuj lawm thiab. Ces ob tug me thiaj li los npaj tsuag tsuag hmo noj tag nrho, ces ob tug thiaj li pw nyob rau hmo ntawd kuj yog hais tias ntsiag to thiab yeej tsis muaj dab tsi li ntag. Nkawd ob tug me thiaj li pw pw los mus rau kaj ntug, sawv los npaj tsuag tsuag tshais noj tag nrho, nkawd thiaj li npaj kiag nkawd ob rab phom rov qab tuaj mus taug kiag tus hneev nyuj qus ntawd ntag na. Nkawd kuj yog tias taug mus tsis deb, taug kiag li ob lub roob rau sab tod xwb nkawd kuj yog tias mus caum tau kiag lawm thiab. Tus nyuj qus ntawd kuj yog tias mus pw nyob rau sab tod. Nkawd ob tug me thiaj li mus caum kiag cuag nyob rau sab tod na. Nkawd thiaj li taug ceev nrooj mus thaj tsam li ib lub nyuag qua tsev kiag ntawd xwb, pom tus nyuj qus ntawd mas ua liab plawv pliv liab plawv pliv rau tid lawm ntag. Tiam sis mas kuj yog deb tsawv thiab tsis tau tua. Nkawd taug mus ua cas zoo nkaus li caum twb yuav tau ua cas ho tsis tau li thiab. Zoo nkaus nws pheej mus ceev nrooj npaum nkaus li nws pom dab tsi lawm. Nkawd ob tug me kuj yog hais tias taug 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 taug, caum caum mus ntev tsawv lawm na, kuj yog hais tias los mus rau thaum yuav luag tav su kiag ntawd lawm. Ces nkawd ob tug me thiaj li sib sab laj hais tias ua cas zoo nkaus li txawv ua luaj, zoo nkaus li nws pheej pom wb lawm thiab los yog ua cas, cas zoo nkaus li caum tsis tau li. Thaum mus yuav txog ua cas nws pheej ceev nrooj lawm thiab yog ua cas. Ces nkawd ob tug me thiaj li tseem sib sib tham hais tias zaum no wb mus mas wb yuav tsum, zaum no wb mus mas, nkawd ob tug me thiaj li tseem sib sib tham hais tias zaum no yog wb mus mas wb sim ua tib zoo mus nyas txhob pub nrov kiag li seb ho puas tau tua li cas. Ces nkawd ob tug me thiaj li ceev nrooj rov qab mus caum na. Nkawd kuj ob tug me thiaj li ua tib zoo nyas mus no ua cas tus nyuj qus ntawd nws mus ib nyuag qho deb tsawv tod, nws mus ib nyuag qho deb tsawv tod, ho pheej pom zoo nkaus li muaj ib tug dab tsi mas pheej nyas liab plawv pliv liab plawv pliv ib nyuag qho deb tsawv ntawm tus nyuj qus ntawd. Zoo nkaus li qhov nyuag liab plawv pliv ntawd mus ceev nrooj mus, tus nyuj qus ntawd khiav ib sab rau tod lawm. Nkawd mam li ua tib zoo saib no ua cas tib tug tsov mas loj tas zog li na nyas tus nyuj qus ntawd thiab. Nkawd thiaj li mas ua tib zoo saib no ua cas yog tib tug tsov mas loj tas zog nyas tus nyuj qus ntawd thiab na. Qhov uas nkawd pheej caum tsis tau tus nyuj qus ntawd li mas vim yog hais tias muaj tus tsov ntawd pheej caum tus nyuj qus ntawd qab ces nkawd ob tug me thiaj li caum tsis tau li. Tsov mas tus tsov yeej tsis nco qab faj hais tias muaj nkawd thiab no, tus tsov tsuas yog ntsia ntsoov tus nyuj qus, ho nkawd los nkawd tsuas yog hais tias ntsia ntsoov tus nyuj qus xwb thiab na. Ces tus tsov los yeej tsis nco qab pom nkawd, nkawd los yeej tsis nco qab pom tus tsov li thiab. Thaum ntawd Vam Xwm thiaj li hais kiag rau Soob Tuam hais tias zoo nkaus li tsov xwb, yog hais tias tsov nyas lawm thiab ces wb kav liam tso, wb mam li mus yos nyob rau lwm qhov. Yog tias tsov caum lawm thiab ces ntshe yuav tsis tau luag caum lawm. Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias tsis ntshai, kav tsij caum kiag mus xwb ntag, yog hais tias pom tus tsov ntawd ces tua kiag xwb. caij nyoog ntawd los kuj yog lub nyuag caij nyoog uas cov los pav Suav los yog tias cov haiv neeg Fab Kis lawv kuj yog hais tias tuaj yuav cov pob txha tsov los yog cov tawv tsov no tau nqi kawg nkaus li thiab na. Ces kuj yog ib txoj kev khwv nyiaj uas tau zoo kawg nkaus li thiab, rau qhov hais tias txheej laus thaud txoj kev ua lag ua luam ces tsuas yog hais tias mus tua tej nyuag tsiaj muaj nqis no los muag ces tau nyiaj xwb na. Ces Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias, yog hais tias tseem pom tus tsov no thiab ces tua kiag xwb, rau qhov hais tias yog hais tias pom tsov li no ces yuav tau nyiaj xwb ntag. Soob Tuam tseem hais li no rau Vam Xwm xwb na. Ces nkawd ob tug me thiaj li ceev nrooj taug kiag tus nyuj qus ntawd mus. Nkawd kuj yog hais tias taug mus ib nyuag qho deb tsawv kuj yog tsis pom lawm. Ces Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias, cia wb txhob taug lawm tso, wb lug kev, wb lug no lawm nram lub nyuag kwj ha nrad, wb nce lawm sab tid wb mus nyob rau tim lub nyuag dawm tid tos seb tus nyuj qus no ho puas los rau tid. Yog hais tias los rau tid no mas tus tsov no yeej tsum raws tus nyuj qus no los rau tid xwb. Yog tias wb pheej caum li no xwb mas wb yeej caum tsis tau tua li. Yog li thaum ntawd Vam Xwm thiab Soob Tuam nkawd ob tug me kwv tij thiaj li ceev nrooj taug kiag lub nyuag ntsa hav ntawd rau nrad. Nkawd kuj yog hais tias ceev nrooj mus txog kiag nyob rau sab tid kuj yog tsis tau pom tus hneev nyuj qus no hla dhau nyob rau lub nyuag dawm ntawd. Nkawd ob tug me thiaj li nce kiag mus nyob rau saum ib tsob nyuag ntoo uas kuj yog hais tias siab tsawv li ib lub nyuag ru tsev ntau ntawd lawm na. Nkawd nyuam qhuav nce kiag mus nyob rau saum ntoo ib nyuag pliag zoj xwb na ua cas txawm hnov nrov vij voog los lawm ntag. Ua cas tus nyuj qus los kiag lawm ntag. Tiam sis mas tus nyuj qus kuj yog hais tias los rau theem nram qab zog lawm, kuj yog hais tias tsuas yog pom xwb ho yog ib nyuag qho uas deb tsawv, kuj yog hais tias nkawd kuj tsis tau tua thiab na, rau qhov tias nws los ib nyuag qho deb tsawv lawm thiab ces yog tua los ntshe yuav tsis raug. Ces Soob Tuam thiaj li ib nyuag yws rau Vam Xwm hais tias ua cas tseem los rau nrad lawm thiab. Ces Soob Tuam tseem ib nyuag yws hais tias ua cas tseem los rau nrad lawm thiab, twb xav hais tias yuav los pem no no thiab los zov pem no ua cas tseem los rau nrad lawm thiab, tseem tsis tau tua thiab yuav ua cas. Soob Tuam tseem xav kiag li no xwb ua cas tseem sim hnov nrov khuaj hauv qab ntoo ntawd. Soob Tuam ib nyuag xam rau hauv no ua cas pom tib tug tsov mas txaij nraug kha, nraub qaum mas tuag yoog ho txaij nraug kha loj li loj nyob rau hauv xwb na, maj mam nyas ua rhuaj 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 hauv. Soob Tuam thiaj li rau ntua ua qoos qoos rau tib phom rau ua nws. Soob Tuam tib phom rau tag nrho ces tsuas hnov quaj nrov mog ho ua rau tej nyuag hav nplooj ntse ntawd mas faib hlo dhia ib sab thaj tsam li ib lub nyuag qua tsev xwb ces tuag kiag lawm. Ces Soob Tuam thiaj li hais kiag rau Vam Xwm hais tias, tej zaum yuav khwm lawm, nqes mus wb mus taug seb zoo li cas. Ces ob tug me thiaj li nqes kiag saum tsob ntoo ntawd los. Nkawd kuj yog hais tias npaj phom zoo kawg nkaus rau qhov hais tias txoj kev uas yuav taug cov tsiaj phem los yog hais tias nqaij pom cov tsov no mas kuj yog hais tias ceev faj kawg nkaus li na. Ces nkawd ob tug thiaj li taug kiag mus li ib nyuag lub qua tsev ntawd xwb tuag tib tug tsov mas loj tas zog, tib tug tsov mas loj tiag tiag li na, taub hau mas loj nkaus meej loos li tej laus hais xwb ntag. Nkawd kuj yog tias hlais yuav daim nyuag tawv ntawd thiab yuav tej nyuag pob txha taub hau tej ntawd xwb na. Ho dhau li tej nyuag nqaij ntawd ces nkawd kuj yog hais tias tsis yuav li. Tus nyuj qus ntawd ces nkawd cia li tsis taug li lawm na. Nkawd kuj yog hais tias muab tus tsov ntawd hlais tag nrho xwb ces kuj yog hnub yuav luag poob lawm ntag. Nkawd kuj yog hais tias los rau tim, nkawd kuj yog hais tias muab cov nyuag pob txha tsov los yog tias cov nyuag pob txha tsov, nkawd kuj yog tias muab cov nyuag pob txha tsov los yog cov nyuag tawv tsov ntawd ev kiag los rau tim chaw tim no. Nkawd kuj yog hais tias nqa los tso tim chaw tim no. Yog li hmo ntawd nkawd ob tug me thiaj li pw nyob rau hmo ntawd. Thaum uas nkawd pw nyob rau hmo ntawd mas hnov ib lub suab tsov mas quaj heev tas zog li na. Quaj sab uas nkawd ob tug me mus taug tus nyuj qus ntawd mas hnov ib lub suab tsov mas quaj heev tas zog li ntag. Tsuas hnov quaj nqov nrov nphoo tid nqov nrov nphoo tid xwb. Ib pliag zoj xwb ua cas txawm hnov quaj los ze zus ze zus ntawm nkawd lub nyuag qhov cub. Txawm hnov quaj los ze zus ze zus ntawm nkawd qhov chaw pw ntawd lawm ntag. Ua cas lub suab tsov ntawd mas quaj heev tas zog li. Ntxim li hais tias nkawd muab tus txiv tua tau lawm ces ntshe tshuav tus niam, Ces ntshe tsaus ntuj tsis pom tus txiv los lawm ces ntshe tus niam thiaj li tawm mus nrhiav tus txiv na. Kuj yog hais tias quaj heev tas zog li los mus ncig ntawm ib cheeb tsam uas nkawd nyob ntawd mas kuj yog hais tias tsis los rau ntawm nkawd thiab, rau qhov tias ntawm nkawd qhov chaw nyob ntawd mas nkawd kuj yog hais tias rau lub qhov cub loj tas zog cig ntsaj thuav thiab. Ces kuj yog hais tias tsis los ze rau ntawm nkawd tiam sis mas yeej los li ib nyuag pua mev ntawd mas ncig, quaj ncig nkawd heev tas zog li na. Tsuas yog hais tias hnov quaj nrov nkaug pem nrov nkaug nrad xwb, quaj ncig nkawd ib hmos nkaus los mus rau kaj ntug, kuj yog hais tias ntsiag lawm thiab. Thaum ntawd Vam Xwm thiaj li hais rau Soob Tuam hais tias, Ub tij laug, ntshe wb muab tus txiv tua tau lawm es ntshe tus niam thiaj li los ua heev tag mus no. Yog tias ua heev mus no mas ntshe yuav tsis tau luag nyob ntev na. Wb kav tsij npaj tso wb mus tsev xwb ntag, rau qhov hais tias teb chaws no los kuj yog hais tias txias thiab deb kawg nkaus li lawm, ntshe yuav tsis tau luag nyob ntev. Ces npaj tso wb mus tsev xwb ntshe yuav zoo dua. Thaum ntawd Soob Tuam los kuj hais rau Vam Xwm hais tias, Yog koj ua kwv koj hais li ko los mus tsev kuj mus, rau qhov hais tias wb muab tus txiv tua tau lawm mas ntshe tus niam no mas ntshe yuav heev. Ces kav liam tso wb mus tsev tso, lwm zaus yog tias xav tuaj no mas, yog tias lwm zaus xav tuaj no los mam li rov tuaj dua. Ces kav liam tso wb mus tsev. Ces nkawd ob tug me thiaj li muab kiag cov nyuag pob txha tsov ntawd ntim rau hauv hnab na, ces ob tug me thiaj li ev ceev nrooj los mus tsev lawm. Ob tug me thiaj li rau siab ntso los ib hnub tsaus ntuj nkaus, kuj yog hais tias los txog ntua rau tom zej tom zos tom no, thiaj li mus tham qhia rau neeg zej zog hais tias nkawd tuaj mus yos nyob rau sab ntawd, nkawd mus yos yos pom ib tug hneev nyuj qus, nkawd tseem taug taug hneev nyuj qus mus no ua cas pom ib tug tsov los nyas tus nyuj qus uas nkawd nyas ntawd thiab mas loj tas zog li. Nkawd thiaj li lug kev mus tos tus nyuj qus ntawd kev, tus nyuj qus ntawd los yuav tua no ua cas tus nyuj qus ntawd ho los rau theem nram qab zog lawm, ua cas niag tsov ntawd ho los ncaj rau ntawm nkawd. Nkawd thiaj li tua tau nyuag tsov ntawd, mas kuj yog hais tias loj tas zog li. Tiam sis mas qhov txaus ntshai tshaj plaws yog qhov uas nkawd muab tus tsov ntawd tua tau, nkawd muab hlais coj los rau tim chaw tim no, mas muaj ib tug tsov mas ua heev tas zog li los quaj ncig nkawd ib hmos nkaus. Yog hais tias nkawd txhob pw nyob rau hauv lub nyuag las ceem ntawd mas ntshe xyov tseem yuav zoo li cas thiab. Tiam sis mas nkawd ho pw nyob rau hauv lub nyuag las ceem ntawd thiab, nkawd kuj yog hais tias rauv qhov cub cig loj kawg nkaus, ces tus tsov ntawd thiaj li tsis kam los ze rau ntawm nkawd xwb no. Ces zaj no los kuv kuj muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb.